السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anak-anak banyak tidak jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunnat ganjil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لكم انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العظيم. أما بعد. Para alim ulama, wabil khusus sarèrana Al-Mukarram Al-Fadil Kiai Haji Khairul Mufid dâri Tamberru Sampang. Tor jhughân para kiai-kiai yang lain, dewan asatidz, asatidzah, santriwan, santriwati, siswa, siswi Madrasah Tsanawiyah Al-Iftitahiyah Somber Tombet, Batu Putih. Sadhâjâ wali santri, saè dâri bapa' sareng èbhu, ana'-ana', siswa, siswi Madrasah Tsanawiyah Al-Iftitahiyah, para undangan, rahimana wa rahimakumullah. Alhamdulillah. Ghu-lagghu bâjâ mangkèn lerres tangghâl 8 bulân Syawal, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sadhâjâ ampon padâ lastarè alampa'aghi ibadah Ramadan. Tor jhughân di antaranya bâdâ sè bisa melanjutkan dâ' ka ennem arè è bulân Syawal. Moghâ-moghâ Amal-amal bhâdhân kaulâ sadhâjâ, tamaso'a è dhâlem dhâbuna Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadhana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Pasèra-pasèra orèng sè padâ lebur ajhennengngaghi bermacam-macam ibadah è dhâlem bulân Ramadhan, maka Ghustè Allah bhâkal nyapora dâ' ka sadhâjâ dhusa-dhusaèpon. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ hadirin, hadirat, santriwan, santriwati, siswa-siswi, undangan sè padâ èmoljâ'aghi sareng Ghustè Allah. Samangkèn sadhâjâ red-morèd, trè-santrè ampon dâpa' dâ' ka akhèr sana, akhèr taon, akhèr taon pelajaran, sèngghâ è dhâlem akhèr taon panèka ampon lakar molaè ghi' dhimèn, èngghi ka'dinto biyasa èbâdâ'aghi sèttong acara salameddhân, nyalameddhi pottra-pottra'èpon panjhennengngan sè padâ manempuh ilmu pangataowan neng è lembaga Al-Iftitahiyah. Sèngghâ dhâri ka'dinto, para hadirin, bâdâna lembaga neng è wilayah Sombher Tombet, Bâto Potè Lao' ka'dinto, ka'dinto insyaallah palèng ngadâ' neng è daerah Kecamatan Bâto Potè. Pendidikan, lembaga pendidikan secara formal. Pendidikan secara formal ka'dinto ampon ngadâ'. Laèn sareng pendidikan ghi' bellun, ghi' non formal. Manabi pendidikan ghi' non formal ka'dinto berdirinya ghi' masa penjajahan Belanda. Ka'dinto ampon lakar bâdâ. Cuma modelnya model sorogan, wettonan. Ta' èbentuk sakola'an. Sakola ka'dinto molaè èrintis berdiri taon 1958. Dhâddhi cukup towa ampon. 1958. Ka'dinto berdiri lembaga pendidikan tingkat ibtidaiyah sè nyama'èpon lakar ènyamaè Al-Iftitahiyah. Ma' ènyamaè Al-Iftitahiyah? Karena molaè ka'dinto tidak ada pendidikan sekolah madrasah. Sè bâdâ coma SR è bâkto ka'dinto. Bânnè SD, SD ghi' buruwân. SD nèka saamponna Menteri Masyhuri, Menteri Pendidikan Masyhuri, buru èobâ ka SD. Sabellunna ka'dinto ènyamaè SR, Sekolah Rakyat, Sakola'anna Rakyat seluruh Indonesia. Dasarnya ka'dinto lakar Sekolah Rakyat. Tapè manabi ibtidaiyah molaè berdiri, ampon diberi nama Madrasah Ibtidaiyah. Permolaan, jenjang pertama. Ma' ènyamaè Al-Iftitahiyah, karena di Kecamatan Batu Putih buru èbukka' sè anyama madrasah. Sabellunna ka'dinto tadâ', tadâ' madrasah-madrasah sè formal. Lah, ka'dinto ngèngèngè lembaga pendidikan sè bâdâ è Sombher Tombet. Abit-abit pendidikan panèka ajhâlân. Alhamdulillah, ajhâlân kalabân ridhoèpon Allah panèka èpalancar. Akhèrèpon, saamponna taon 1985, panèka berdirilah sè anyama Madrasah Tsanawiyah Al-Iftitahiyah. Dhâddhi ampon cukup dewasa. Samangkèn saponapa, ampon berapa puluh tahun. Nah, kènto. Taon 85. Nah. Dhâddhi ampon ra'-para' towa. Nah, mèla dhi ka'dinto, alhamdulillah, ponapa nyamana keberadaan madrasah ka'dinto èngghi padâna tasè' ka'dinto. Kadhi ponapa ma' padâna tasè'? Ka'dinto bâdâ pasang, bâdâ surut. Pasang, surut. La ka'dinto è bâktona pasang, è bâktona ghânjuk, Madrasah Tsanawiyah ka'dinto ngaghungè siswa lebbi dâri 400. Dâri Tsanawiyana saos lebbi 400. Mèlana karna ampon lebbi 400, ampon ta' nemmo kennengngan, maka abângon panèka. Abângon ruangan panèka. Bilâ lastarè bângonan panèka, ternyata surut. Nah, nèka surut. Karè korang lebbi 300. Surut coba 100 siswa. Dhâddhi ka'dinto abit ampon ta' ètepati, tapè pernah ghi' masa 400 ditepati ka'dinto. Dhâddhi banyak bertanya-tanya, "Ma' pagghun ta' èkennengngè nè madrasah lao'?" Sè ta' èkennengngè karana ampon è dâlem kabâdâ'ân surut. Ma' surut? Sadhâjâna MI, MI alumni Al-Iftitahiyah, berapa puluh alumni napa' ka compo'na mendirikan madrasah ibtidaiyah, abit-abit ongghâ ka sanawiyah, abit-abit ongghâ ka aliyah. Dhâddhi, ghârâ indu'na panèka neng ka'dinto indu', tapè mangkèn è dâlem kabâdâ'ân surut. Tapè moghâ-moghâ, ponapa walaupun surut, karena insyaallah perkawinan tetap berjalan. Perkawinan tetap berjalan. Mulai kalakona tellasan Idul Fitri, ampon acara pernikahan-pernikahan, pernikahan akabin-akabin. Mala bâdâ santrè lakè' ngabin santrè binè', siswa lakè' ngabin siswa binè'. Bilâ ollè 3 taon, acabis ka compo', temmo embhân ana'. Nèka bisa diharapkan, ana' ghellâ' bisa mengisi dâ' ka lembaga Madrasah Al-Iftitahiyah, dâri MI-na, dâri taman kana'-kana'na, MI, MTS, è ka'dinto SMA. Dhâddhi padâ èpabâdâ. Nah, ka'dinto para hadirin, jhughân mencoba pernah mengadakan sekolah tinggi. Para hadirin sè padâ èmoljâ'aghi Allah Ta'ala, mèla dâri ka'dinto para hadirin, kong-langkong dâ' ka masyarakat Kecamatan Batu Putih, bisa'a sadhâjâna, utamanya para wali, para wali, karna ka'dinto sè ampon bhâdhi èwisuda, saè putra atabâ putri, ka'dinto sekaligus meninggalkan madrasah sanawiyah. Tapè ngarep kong-langkong dâ' ka para wisudawan atau wisudawati, ini namanya bhungkana bâdâ rèng seppo duwâ', jhâ' sampè' melanjutkan kepada yang lain-lain, tapè èarep melanjutkan kepada sekolah yang lebih tinggi, baik putra maupun putri. Tapi rupa-rupanya ada ka'dinto, ta' akan melanjutkan ke aliyah, ta' akan melanjutkan ke SMA, tapi akan melanjutkan ke kantor KUA. Nèka èarep rèng seppona. Jhâ' la coma lanjutkan ka KUA. Ta' cokop. Ta' cokop. Mon coma ghân sanawiyah ta' cokop. Ca'èpon Imam Al-Ghazali, è dâlem karya tulisnya Imam Al-Ghazali adhâbu, "Man talabal ilma li nafsih, fal qalilu yakfi." Sapa-sapa orèng sè nyarè èlmo kaangghuy abâ'na dhibi', fal qalilu yakfi. Sakonè' iyâ cokop. Pokok la tao, arèya halal, arèya haram, arèya syubhat. Pokok tao, mon cara rèya essa, mon cara rèya ta' essa, cokop. "Wa man talabahu linnas, fahawaijun nasi katsirah." Tapè lamon nyarè èlmo, bânnè coma kaangghuy abâ'na dhibi', bânnè coma kaangghuy binèna, bânnè coma kaangghuy ana'na, tapè kaangghuy masyarakat sekitarnya, fahawaijun nasi katsirah, maka kabhutowan orèng arèya cè' bânnya'na. Kabhutowan tatangghâ, kabhutowan masyarakat. Ponapa polè dhâggi', mon Allah ètakdir padhâddhi kepala desa, ompamana mè' bâdâ sè ècapro'a kalèbun, tapè sènga'. Mon ècapro'a kalèbun, amèt ghâllu ka sèngko'. Nah, mon ta' amèt, dhâggi' bâdâna, napa nyamana? Dhidhi pèra' èwol-sowol bân-sarombân. Nah, sènga'. Binè'an, iyâ kèya. Akan adaptaran neng pengghâbâ deppa', silakan, kèng kèbâr teppa'. Jhâ' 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 40%, 40%. Sè ta' bânnya' lanana. Iyâ, pokok engko' èberri' 40%, wah. Apa jârèya? La jhâ' 40% oma tao. Disangkanya halal. Èsangkana halal 40%. Jhâ' tao la, haruma yahrumu iku mon santrè. Nèka para hadirin. Dhâddhi ompamana paghi' la marè, la sarjana satu, sarjana dua, sarjana tiga, sarjana es lilin. Silakan, tapè halal haram tetep pertahankan è dâlem hati-hati, lebih-lebih siswa-siswi sè bhâdhi kalowar dâri Madrasah Al-Iftitahiyah. Hadirin, hadirat, wali santri, jhughân para undangan, simpatisan. Èstona ka'dinto mungkin manabi wali, insyaallah 90% hadir. Manabi dâri wali, insyaallah. Tapè dâri undangan, ropana jhughân ta' kesemuanya hadir. Nah, tapè ka'dinto, ta' ponapa, dhân kaulâ ampon mengundang. Wali diundang biar tahu. Ponapa parlona èlmo? Parlona èlmo nèka napa? Jhâ' bâdâ ngoca' tekka' ta' asakola, ta' ngajhi. Engko' sabbhân arè andi' penghasilan 10 juta. Enggak. Sè ngobu ajâm. Sè ngobu ajâm. Minimal 10 juta tiap hari. Tapè urusan dhunnya, baik jadi pedagang, petani, pejabat, manabi ampon atèna èssè èlmo, insyaallah salamet dâri korupsi. Manabi atèna èssè iman bân takwa ka Allah, bisa iman, bisa takwa, lamon orèng ghellâ' ampon berilmu. Manabi andi' èlmo tadâ' imanna, tadâ' takwana ka Allah, bat-sebut sè korupsi. Mengapa? Èlmo bânnya', tapè imanna bân takwana tidak ditanam dalam hatinya. Sehingga mon sakonè' ta' èkèco', bilâ triliun, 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 miliar, miliar, ta' sa-kasa. Itu haram semuanya. Biar tahu. Dinah ngakan nasè' jhughân bân ghâghâna marogi, asalkan halal. Nèka. Nèka parlona orèng nyarè èlmo biar tahu yumayyizu bainal halal wal haram. Bisa tahu membedakan yang mana yang halal, yang mana yang haram, yang mana yang syubhat, dan lain sebagainya. Para hadirin sè padâ èmoljâ'aghi Allah Ta'ala, acara imtihan arè mangkèn memang berbeda. Berbeda kalabân imtihan-imtihan yang sebelumnya. Èngghi ka'dinto, buru mangkèn mabâdâ acara imtihanan è kala' sèyang. Aponapa ma' èkara' sèyang? Ka'dinto karena melihat situasi dan kondisi. Karena kondisi dalam keadaan Idul Fitri. Dhân kaulâ ghi' ta' bârâta silaturahim dalam rangka Idul Fitri. Hadirin hadirat rahimana wa rahimakumullah, ngabidhi lagghu' silakan. Karena è kantor bâdâ ustad sè lakar standby ajâgâ è kantor. Dâ' bingkèng, penutupan ta' èterrangngaghi. Polana mè' ghi' bânnya' sè maso'a. Tako' dhâddhi tokang jhâmo. Sadu malem ètotop. Tapè mon bâdâ mellè, èbukka' polè. Tako' cara panèka. Dhâddhi, masalah penutupannya tinggal lebih lanjut dijelaskan sareng TO sè bâdâ neng è kantor Madrasah Sanawiyah Al-Iftitahiyah. Hadirin hadirat rahimana wa rahimakumullah. Mator sakalangkong atas sadhâjâ rabuèpon hadirin hadirat, para wali santrè, wali morèd, saè dhâri bapa' sareng èbhu, kong-langkong atas kehadiran rabuèpon Al-Mukarram Kiai Khairul Mufid sè dhâri Dhisa Tamberru, Kabupaten Sampang. Maka dhâggi' saamponna beliau ka'dinto nyampèyaghi dhâdhâbun, nyampèyaghi fatwa dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ, ta' langkong pèyarsa'aghi ongghu-ongghu, ma' ta' rogi panjhennengngan rabu dhâri ka'dimma sè 14 dhisa bâdâ è ka'dinto, mala jhughân bâdâ kecamatan-kecamatan yang lain, seperti wilayah Kecamatan Batang-Batang, Kecamatan Manding, mala jhughân bâdâ sè dhâri laèn kottha, dhâri Pamekasan. Ka'dinto jhughân bâdâ rabu, insyaallah, ka'dinto. Sè dhâri Pademabu, Pamekasan, ponapa. Mèla dhâri ka'dinto, terakhir dhân kaulâ nyampèyaghiyâ mator sakalangkong atas sadhâjâ jerih payah para asatidz, para asatidzah sè ampon ikhlas morok neng è Madrasah Sanawiyah Al-Iftitahiyah ka'dinto berpuluhan taon. Sè ngajhâr panèka berpuluhan taon ngajhâr è madrasah ka'dinto. Sè ka'dimma para asatidz ka'dinto, tidak ada seorang pun yang menerima gaji. Sobung sè narèma gaji ru-ghuruna panjhennengngan sadhâjâ. Ta' narèma gaji. Karna sadhâjâna panèka bânnè pegawai negeri. Lakar alumni è ka'dinto melanjutkan pendidikannya sampè' bâdâ sè sarjana satu, mala bâdâ sè sampè' sarjana dua, samponna lastarè akuliah, èpangajhâr dâ' ka'dinto, ikhlas karana Allah. Dhâddhi panjhennengngan sadhâjâ para wali kong-langkong asokkor dâ' ka Allah. Asokkor, pottrana èpènpèn, èburuk, èajhâri sareng para ghuru-ghuru sè ampon ngajhâr neng è Al-Iftitahiyah panèka, nyopraè kaghâli. Sokkor, alhamdulillah, asakalangkong polana ghuruna panèka ta' èghâji. Coma tiap bulan panèka èghântè'è biaya transportasi. Èghântè'è sakadâr kabellina bensin. Tapè ta' cokop bensinna sabulan. Ta' cokop. Nah, dhâddhi ghânèka asokkor. Bhidhâ bân kaom orèng alako. Orèng alako panèka samangkèn mon tokang saarè ongkossa 100.000. Saarè panèka. Ghuruna pottrana sampèyan sabbhân arè ka compo', ka madrasah sè dhâjâ panèka. Jheng-manjheng satengnga arè. Tadâ' pa-ponapana è dhunnya, tapè moghâ-moghâ paghi' è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ tamaso'a golonganna orèng sè fi sabilillah, ajhâlânnaghi aghâmana Allah, ikhlas karana Allah. Moghâ-moghâ kèng limpahan sè berlipat-lipat ganda, tor padâ kèngèng ridha tor maonah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèrana saka'dinto, dhân kaulâ atas nama ketua yayasan, sè ponapa jhughân, karana para asatidz, asatidzah, bâdâ hal-hal sè parlo èkarembhâk, panèka kodhu èkarembhâk ka dhân kaulâ, karana dhân kaulâ sebagai ketua yayasan. Mabâdâ'â acara panèka, mabâdâ'â lomba, mabâdâ'â lomba pidato, malah salah satu di antara siswi ampon lastarè ngèrèng perlombaan pidato neng è Korem Brawijaya, Sorbhâjâ. Nèka. Ka'dinto sadhâjâ biaya èbiayai sareng Kodim Sumenep. Èbhâkta ka Korem Sorbhâjâ. Alhamdulillah. Itu maso' neng è 10 besar. Hebat. Mon ta' parang, ta' maso' bitongan, nèka maso' 10 besar. Nah, panèka. Coma sè Pekan Tilawatil Quran panèka ka'dinto ta' berhasil. Tapi moga-moga tahun-tahun berikutnya panèka bisa berhasil. Saka'dinto mator, dhân kaulâ mator sar-kasar. Cangkolang, ta' onèng ngangghuya bahasa sè bhâghus. Kasar pokok dimengerti. Èngghi. Alos mon ta' ngartè, nga'-dengnga'an. Apa rowa? Dhâddhi biar kasar, tapi bisa paham, bisa ngartè. Bân kaulâ du'aaghi. Du'aaghi kaulâ nèka moghâ ghi' parèngana lanjhâng omor. Kaulâ ampon menjelang sab'in. Omor kaulâ pon para' 70 taon. Insyaallah sobung ka iyâ. Sanajjhân Kè Khairul Mufid panèka ghi' lebbi anom dâri kaulâ. Nah, nèka. Dhâddhi nèka ajhâlân pon ghi' tinggi'ân, tapè so'on lanjhâng omor. So'onna ghi' kellar, napa nyamana ngawasi. Dhân kaulâ ta' ro'-noro' ngajhâr pon èngghu yâ ka sakola'an. Dâteng ghuruna yâ. Kaulâ tanya ka dhiyâ, "Èngghi ampon dâteng sadhâjâ?" Bilâ ka kalagghun molè, "Dâteng ghuruna yâ." Bâdâ sèttong berhalangan ka'dinto songkan. Oh, iyâ, ini kan ka'dinto. Makanya è sakola itu bâdâ sè nyama ghuru piket. Mon ghuruna ta' dâteng, bâdâ sè aghântè, mengganti tugasnya. Jhâ' prè ta' fakim, ta' toman karè dâteng ka madrasah. Saka'dinto pamator, moghâ-moghâ Allah aparèngnga ridha bân pètolong dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bân moghâ-moghâ kalabân èlmo yang diperoleh ka'dinto bisa èamallaghi saongghu-ongghuna, bân moghâ-moghâ bisa senneng mendoakan kedua orang tua. Rabbana ighfir lana wa liwalidina. Ini kan. Doakan rèng seppo duwâ'na. Jhughân so'onnaghi moghâ èparèngana mampu abiayai kaangghuy kabellina kètab, kaangghuy kabellina buku pelajaran, sehingga dhâggi' ta' mangelluh bilâ ampon pelajaran ajhâlân, dhu dâ'remma engko' ghi' ta' andi' pèssè. Doakan, doakan moghâ-moghâ rèng towana èparèngana mampu. Saka'dinto, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.